Enore atyo halitine awaiti tauka haitsa ni hateru rashka te halitine ko ni waini anuma na hauka te ake koenere nai maitsa waini itita. Huka te onaha meni matoto na hare maheta. Enore rashka te haitsa ni halitine ko ni iena ite ni nia lare anuma na hanu ni tata maheta. Kali kini atyun, Jesus Kristu te ake kohenere nai ka hari kai tsere hari. Kuatro hari haliti thakai Jesus tahin. Mateus, Marcos, Lucas, João, Soahan. Edi filmi atyun, Lucas thakai hakal. Se kohatsi tika tsaani tyttöä kautta kenraali na seiriä hetta humana naukui. Vaikka ala ka humana mahetta, idei te alitärsi tahi kia kohi kia sotia kitsa kenraali. Erodis kalur tia on terisuaka, en ura aska tia anju Gabriel, uka kula tia idei ti hatia mavata alitsa kaltatari Maria Nealuluana. Awa te meira mari eno la te alarta hi ka koi te ba mai te awa na sai te tani buka pedal te ni te se sois. Dona ere hoka hi e no mau tel sa kel ta ta tu. Se ko al te wai e te te ho ma na hoka eno ri ni ate ri te te na hi ka ko. Te ho hi e ta i te se me wai e se sa eno ri te ni ka sa ba. Ate o sta Maria sa ne wena kalati jodeia ko anali. O kaka te o athena Isabel Rie. I tsoa te wai i ki asmo kakita tuta o hi dona kone ata. E zahe sui me hi kei tsani titi a tuta wai i kasmo kaka. I tsoa te wai. Ni hala luta se koa stena uru kakuka. Ni tsa koa lu ni atse takakuka. Alika nita tuta tuta o hi du wai sumu kakula hanana. Atyo thua kia, se kohas te augusto aska te aire ni, tyutte haliti ne hakaziku ni kua te on tere ne anna. Haidare ne hait saa uka, kashia te kama et. Atyo hii eta Jose, saa nuena kalati beleine arsenali. Haidari tsama etan hajantio Maria kakko. Huka Maria avena kitsa heta tiemu kutsa heitsani. Huka ei huku kitsani kirja kaarena kirja sumuka kalotsi. Maitsa soari se huku teka lati aka innuma naha nemaka teka lati hanako huka. Aatio nali kalaneru kasekyta tsaarene teonitta. Maki ja maatsi. Hatte osta hatte ansho se koasti nali tari kautiaka innumana. Kaali kiniin tavi nyavana kala nali teona siya tsaare etta en ure kalure se e koasti johane. Hatte osta ta kasaikyo katte tiene kaola waka saaneha huka vai ihan suime huka. Haikyo hana hita maatsa seta hukaan seira haasa huttiaan, seira tiha laaltiaan en ura aneri. Se mehna eri, vaiena eri soha hiiet. Suimia kaidaarittia Jesus nearisen huka Maria Jose soha saane suimia kakoan Jerusalem seta. Hatio suha kanadis Simeon teonita, vaiese aare huka itsiko alti vaiese vainien eri nahitita, Vaija en ole kalor saanele auka ehi. Iko asti kalkini atyo hitsitäettele akletta hitsoma huka kalkini atyo itte vaijen vainihin. Ie ja kosaka atyo nuveija nurutsenei kakuita halittine hiyanahetta.
Me echa en ore guayo mocas y sonauca. Hoca mi acate, amane, tú te hace coasti, saute aquí de un auquitracleta, hoca. José María Soa, hay que una ita, hago una calaceta, Nazarenal. Jesús dos uano nena, hoca. Sane hanede hanituca con Jerusalén seta, itzal tian. Itzal titu te hoca, enede nitu soa, sane ta naset. Sacoloca Jesús, ecota Jerusalén al. Hoca maitza enede nitu. Semita teorita. Atauceta haikana ita Jerusalén seta, tawena itenemaita. Hanama que fuera que una chiquinta caucana iteni, idea teclatianaco. Tu quita guayo de terena, satiaquia o caco. Tu tenida en cimiterna, hakar toita, inida en caco. Harezón o caya crisan, calor uamacar watavitaiz. Sona hoca satau itanate, sona muito suai que ela cresceu mana baba hanako no terro nele aqui. Até o seta, aí que o reta e caco nazaré seta. Até o seta, Jesus, que coleta hahare, e sai hawa yore soa caco. E nore, halitine soa hawa ititen. E de filme até um carro tiquisakita. Gênesis quatá no macre tarre. Jesus tarre. Lucas sai dela. Até o soacá Pilatos calor se teu nita Judeia com Anali. Herodes e soacá calor se teu nita Galileia com Anali. O que Anás, Caifás, Soha e Soaca sacerdote nem se coacite ao naita. Até o Soaquia, Enoritza e Deite Joana, o que João torna com até tutea o Enacalatine, Teonitelene, Uni Jordão Zanali. Alá que Renan Somani Nia Larene, o que acha que a batiza te acarro, o que Somani nem Nia Larene, o que mal te aneta. Nicarita o Naideite, Zaquete Sacerlin, Isaías, Rababran, Zaconceira Nele, Acreta. Até ali te quero estar amarrado a que tinha ali. Me mere a ruti samoena secou a estina reta. Mai que a tuta o samoena e na reta mani. A ruti que a te corro lene, a ti te casal tuta o te aqueta. Essa rei a ruti nem, que nem correrão. Mitico erum atite casea cacote aqueta. Oi, salitini jalece hoteline. Salite witsomehena. Sala samania teu, inha manatse, caibanatse deuca, maike, itsena, anatse maimahaleana. Esahe, maike sala samani. Canaca de Rehoca, Maike Itse na Manaca de Haleana. Olo recibitazarte tia Athen. Sataquit satisarte witsumen. Awa teu calor de seo que te reza y te sasa halitine. O cau y suadito suadu witsumen. Awa teu haya ne nolosa, si ya inia la risi omu karenecaco. Esa es mozera risia que ni está en Soajacaco. Halitina esa tea nejatio suaca aerolito. Esa es con la hija juca, yo mutea en el calor se ahoga en el aucaita. Natio a tu nabati se está sitzo, un necaco. Saco lejo que jate a tu cauque en ando saejari. Hoca maitse ya na teo ne alia kele na maso la iti ki isti ni na noi. Hateo a teo no sahe ale hoca. Hateo a teo te bati sahe na si tsoi tseko halti wa iese. E sahe i dike ati so haka.
Jesus teitia kabati satek. Atau se tai se kohal tiwa i se eso ai numana wate hakere hare. Uka e no poata tua i reiti. E so atu ni tare na wai tite, ka lor hai ala alin ki stamat. Jesus ka koe tse kohal tiwa i se teon tahuka, hai kio heta one jordan sa na lita. Huka hatu i tse kohal ti taa sa ni kitse ne mahare sa akiti. Huka na lin 40 ki fera ke ne mai tse kanaka i reare hekoti. Huka na kehena, huka tihanare hatsaka aretena. En oritena titzoka hata tzehan eke wata nakaja tupikia lakata. Iakara tu irei tu waisa zaida tu ori teonita. Halite atu maitsa nakara tu sema taita shini teonita. Até o seu tati a narcula até Jesus, e no aqui a rucan, hacer o rote que sai no maná, tu te vai que recua até onde trare nem xiare nem cacuit. Sai de rumaná, e até de xiare, tu te atirteja no rumaná, a meu rupaná, a uaitan tu. E a cara tu irei tu vai sair de tori tanta, a uaitan e eco hacer no letaita. Até o cidade de Anaricolate, né? Jerusalém, ali. O camu que nem iria até aquela terra na Maia, e não aqui ele é aqui. É no Rita, né? Isso é o carro, isso é o pneu, isso é o carro. E aí, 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 e
ಸಾಲ ಹೇಗೆ ಹೋಗ ನಿಕ್ಕೆ ಆಡುತ್ತ ಸೈ ಆ ಸಚ್ಚ ಸೈ ಅಟ್ಟ ಏನು ಉಡ ಕಾಲೋಡ ಸೆ ಅವನ ಇಡುತ್ತ ಅಲ್ಲಿ ತಡೆ ಸಿಂಧಿ ಡೈತ ಶಿಹಿ ಮೈ ಸತ್ತ ಹತ್ತ ಹೇ ಕೊತಿ ಇಡೈತಿ ಸಕೈ ಸಚ್ಚ ಹಾಳೆ ವೈ ಕಾಸು ಮುಖ ಕೇಳಿ ವೈ ಕ್ಯ ಹರ ಕೋ ಕೈತ್ಸ ಹಾಳೆ ನಾಲ್ ನಿಕ್ಕೆ ಆಡಿ ಡೈತ ಹೋಕ ಹುತ್ತಿ ಕಿಸೋ ಏನು ಉಡ ಕಾಲೋಡ ಸೆ ಅವನ ಇಡೇನ ಹತ್ತು ಹೇ ಅತ್ತ ಹಾಲಿ ತಿನೆ ಏ ಹಾಳೆ Hoka no Lucas Cotia Jesus Teddy, Wahar Senali, Sawatia and Maita, Hatu and Henota, Waikamani. Sakore Hoka, Chi et Alitine Conita, Hoka, Sanet. Roma yere se koasti, maitsa wai mukare halitine. Huka katsani eno re kalore se ahoinere, kauka hoka, teona e se mamani hoka, halaki saha, hase koatsa au kuita. Pedro, mai que ir aqui que até aqui não anda caiu o loco anunitata. É cor. Até o sua can halitine e o te as coitene se mahamaita en ori nira en tahi e sacain. Aso a kahinya mahara haliti saan idaya sate kalati hanaku idaya sate hamahe. Hata fariseu, hata kalores nulu sare sibita sare soa. Fariseu tito hoka ya kari idaya sahen. Enur maitsa soali niya lahare no tiumita. Maitsa no kaiwi alese. Usaya huiru no atali. Hoka ulu resibita sare te hasai mekyo hare nihie ta nehen. Enur haida kona hare nanati. Ie ie nie la hrenu ma tsara tu na tu ne. Hoka na tu atu nu mita shihi. Atu halite atu mai tsa ita ke ha halishin. Sana he ta hana se ta hamme he zekyu harene en ure kako. Kahi yana hena kanua ka kwa huko saate ko sara kiti huka hazawa te maka sahiya sa te maheta. Te kwa sti maki a waha ka wahiya sa te huka maitsa soare wahiita. Sa kura huka nikaal te la te hidea huka waha saiti atuita. Wihine hale na shichona waka za kaine etea wichu. Kauka huka nika chitia hinya makanoana. Kahare kwa atsikako. Huka kumita ene tabubu kwa. Até o está Pedro aí a teoria né hoca aí já é hoca nele se coste aqui que só até não entite e aí é nia lá ali no massara teu nato a o te me a o já é e cali que nita de tal te a sair são Maitsa haliti itteni, te on mehuta mahetashini halitin. Te on jehena itteni, in jäl hali nun tatahuka, vaikka itselle hali te on naha mahet.
Jesus saída quando a gente nasceu, nita nem há muito cedo vem, dois anos não é no lugar nem na hora. Hita nem que saiu com a mãe, cortaram essa taca de chatia, mas tu ainda não harí a nanali. Agora tu me avoi e harí, mas que está aqui com a nanoga que nem a tolo está aí. Até os tan Jesus calcanjeiro hananali rucã, tutia hanali tia itã, suimia lutiquiao. Awa tuxi tia, suimia lutimait sawainishini, nemaka halutati. Suimia haluti. Titto hetahen. Satehen ene. Avo ei sheiter halene sheake heia nehi. Atu na chikinitan Jesus anitia hukan waya hatan kalorese nulusaret sbitatsare levine arese o enitio kita o loret sbitakalots hitsohen ano shimi O carrateu sua caixa Jesus caco antei de reno, ideias até a marreta. O carrateu satine reco ideias até a enolihia. Feira com a Rucã, cauitsa a sote a criar arena. Rucã 12 arena e neconitareha ao carraumano. Simão. Hateu até um Pedro Nearese, caiareta. Esahin Ishimearene André. Tiago. João. Felipe. Bartolomeu, Mateus, Tomé, Alfeu Itani Tiago, Simão Zelote Nerarzen. Tiago Itá de Judas. Judas Iscariotes Ecothorn. Judas Iscariotes Atum Matau Atatien Tiauhen.
Vai que te será dado um chit são nita, esquerda vai a querer na, esquerda se quer te querer na. Essa é minha lá esquerda sou muka querer na, chit são te dará liti te anis tem mamã nia hiye tahuk. Vai que se lá a querer na, se minha salo na, nikar esquerda sou muka querer na huk. E aí a calor se enche bem a te calar te que te sacar te um nita sou mamã aí no canal. Kira ku anite shi sona tu te sa krite shi sok. Ye ye na tak man ye de hare na te ti ya tu sa krite de ti sa ga sa sa de na meta la hare. Shmatem u loro celio tashi. Sa kure ho kan no mita tu shi so sa tsimitele na ni de ni hi. Sa wa ye na sa la ku hare ne. Sa wa ye sa mo he na. Kira wan terhalen nai shits. Saun he na uai yesen idai hariti terhalen nai shits wan. Esan he shidai sa he nai inia lah hari mukit terhalen nai shits wan. Mai ke ha temu ko na hisai tana ko lihiye hoka he hai ke numan ha man ye mu ko ta te hitya ma hetta mai ke ha ta ko la na hi me na se hoka mai ke ko ta re ko la ta e ka ta he se te hiti ha ta te re ana hit se he na so le ni ha re a se na hit so hok e sa mai ke ha ta ko la na hi shi ha re hoka a u a te ha se hette Mai ke haya nai waye samuka katsani haya nai muka shitso sau kitare akret huka sawai titaya eta ke hale awai titare hale nai shitso taita isa waye samukita eta ke hale waye mukitare hale nai shitso taita huka sonel huka satte hita soli ni hale waye te seka ka sumana sahit haliti nai niya la hale no matsare nai ka kuita te awai tita Eta ke hare ha sawai ta tsare. Haya nai ne da, ka shia ni ide eta e kako. Mai ke sawai e hena sa hala ko hare ni, wai e sa mohe na hi. Ni ke arite hoka ka se ka kai te wai se soman. E sa hei nore ka lore si ita ni nei te shit saun. Ni ke ari shit saun. Hie ya hati uti hiti ati un, wai e se hare se wai e se nai ana. Esa es la lichi ni hale se nana soa. Mai kia sa wae se hale shit sauna. Seige na wae se hale akarit. Awa atiu, haiye hale nai shidae halit. Huka mai saite shikeide halit agit. Mai kia shimio tana heta, haiye nai sumu kala shisu inia la hale huka. Kamote ni teka heta iti inia la hale suma. Shit sehe na haiye nana, Huka en orite y sate hitia soma. Sona huka hiyaita huloso ti. Hiine harasot saku teonitere. Huka mait satio. Hiyai yare ata tautsi. Hiyot saku teonitere. Hatio hale nai Jesus irehen eretsimitele hale nai sana isemu. Waye kaichira ratu ohidu awu nakihinolo au kokihinolo hitsu. Sae ale na waya tu tsimita de hale ne nuri nire na huka tagi kuta de hale. Hatteon waya na kuita. Sana en ore kalore sen au henere hau kita. Até o tseta hate fariseu no lugar Jesus canacaria maeta. Hukan Jesus sane isso em Hanako. Hukat tuka canacaria maeta. Hate a ouro deu inia lare no matzalo, sema Jesus na caidia. Fariseu Hanako Hukan sane isso em Numan.
Sori hi etta e do hi do i sori. Sona tönta. Altar si ate ga haliti dai ti sakai sasare ko wai kala kite ya te no mana e ge o hi do to nerene. Esa he na wena nin ya la hare man ya so. Hatsume na hinya ma hara haliti kaya kuta anta hata haliti kaya kuta anta minta. Hata kine to ha hare tsigwanta soha saimi anese. Hoka maitse ha hare heko te sore kako baka hiti taha kuta ane. Hoka ima ya re taha te hinya ma hare kuta ane. Tala hara kait sarita matsakare awa yehenen. Kala kalore matsakare kako tantelen. Heko re heko sati. Yaya nitsu hanir soka maitse ichi taone numani. Na tiha ma heta no kichi. Sakura hukai uuhiru tihene haotse satali kakwa. Huka tirihe tene atyo atse katsine kakwita. Kalori sawayira hiyeta. Kalori niyala haritu mahenere kamotenta kehti. Sakura huka etake harinira hiyeta. Kazawa itake hiti talharatu inira tihitia awayi hitita. Niya la hara humane na tu kase metsa te keheta. Saal lege oke niya la hara kagu te metsa hitita. Atu na chikinita, Jesus sa nawe na kalatiko na eseta. Huka sakai te rei ti wai se enore kwa mania nawe na teka tahi. Huka doze hale nai, isa utekiri hale nai, sa ne hai sema. Esa hai, hai halu nai uhiru nai soa. Maria Madalena, Joana, Kuza, esa nitiu. Susana, Arena. Até o citar calor de Herodes, errare João Rio, Ruka, verê só como que né? Até o narritar Herodes, te onde tá aí, né? Hashim Arene, Felipe, errantucaco. Ruka, João, o atalhinho. Jesus, que é na uena que latina aí, Ruka, na liere, né? Ferrena, camate. Até o aine, né? Até o ramo, cerule, aine, janeiro, itane. Ruka, se coas, tem calor, aí, já com halten. Sim, me halte. Até o retorno. Ne dá o caso em me alguém te oqueta, o caso Jesus e nito a noite certen. O caso João acho que até né, a tá mais tá se coaste em Jesus. Só na hitze tá cauca nele, até colito até a hitia, ne dá mais. Até o está sano em Jesus te um terrenale. São Batista acho que até o isso é da creu a sabata. Só na isso ter o teta que qualquer nele até o teu até aí tia. Se a não está o can se a que não são hi e se a é nele não. Isso aí está se me nele não. Vai que isso lhe hará tu te que corre nele não na teu o can mais se a mamãe que hará se no carro. Até o natiquinitã, Jesus sabe o na calaticuanai. Seta. Ucã, carrare halitinem, tioha, haiana e coatá o na calatita. Uaia amaita Jesus. Até haliti sani fita, maheta hanane halit. Uca fita tahanaka tsine, uca haia tsine a hutikili eso. Uca cutela tsine canaka irene. Haia tsine uca sane eso,
Katohere naikun. Hoka, hahute alita ke koreha. Hanaka ti haliti ga koka, katohere chia hoten. Sakure hoka hayat snatu eso, waikyo he waiyeseku. Hoka, hanane haliti ne ke koreha. Kasawa. Hatsi tsihiye ta tsentse kats. Soare ni asa mana loko itatio sa imene korkako. Somma na tuen ore huti ki sta metta harata koma ni ana una tek. Hoka haya na na tu sa imene ku tati mani ata katho teki sakit. Seme hina ha hoka mai tsawai ke halakita no man hamahit. Ege sa imene ku lidae tera tu ea kres. Anaka te satyo e nori nire ain. Anaka te tsenei, e sohe nere nei, ahu te kili hatu, e take hare tsimi tere hare nei, ide iti. Sa kore hoka ti hanare kauka hoka, i ihi ti tere hare ide iti, i mahi at sa kota. Maitsa te ake kua hitaha, ka iake hena hititaha mahi. Nakati tsinei soha nere nai katohere nai kunea tu ita ke hare hali ti tsimitere hare ni reiti hoke mawai hare ni ishi hare ke hala hare ni airuri ti tata hoka chia hoti tere hare. Hatu hie ta mai tsa mema te hare haata nei nore komani. Hoka ha nakati tsinei soha nere nai waikyo hei waiye se kua tu. Ita ke hare hali ti ne tsima se matea hoka ka hari ti ma e nore an. Ta ke kua hita haa tu hoka. Maitsa te sala hara uta kahina sa ukana te kalati huka, hatu nachikin ta muka rene kuhuka te. Sa kure huka sa ukana te kalati atu, i sumuka kalotsi teiru ta ka sumuka kita. Huka tu tichi terine waiye hama hete sa ukana ala. Hiye ya tu te kathatero kitsaki terine, atu te ka waiya keheta, ka huti kitsake heta. Hatu hiye ta maike shiri hale, isa ishi yeye na aliakre samani, e hale nai satsimita huka. Hito hi shime ali nai soha idei hai kia koku e hita. Mama no shime ali nai soha tu ita ki hari teun tere hari nai nori nire ene seima. Uya huku saha laku ya mani. Ate o sta sane. Huka imi au tu ahita huku sa huka Jesus nemak. Ka hula ti kinete sa hula e na huku sa hau. Ka e nehare he na tute e numa na. Ze koasti ui weini he na aure. Huka Jesus kautse, huka titio aeta, huka idei huhula tione soa hii, huka mahoore heta, mima se hetone, mima ake heta. Alio shtewe kuni teunta. Ateo sta haka haritio. Até o setan caucahan geraza quan galileia huku salahala ku yamani. Oh,
Hukan Jesus eto anaka noa kota hukan hati halitin itseko haltine inia laharene kakuare thane halakwaten. Hata otseta waiyan Jesus hukan kawiyate. Jesus eno li kalore ziten. Soare hauka nuhiye. Nasi ta hitso hukan awa ateo inia lahare hamohe nanate. Oare ne ale hitso. Nea la teo hitzakele. Awa teo toloko hate korako hasi kahena witzo. Katsani hahalaki tsa witzo, ka bolo konai miliako witzana woko wita. Uka hahalaki tsa hene. Ate otseta, bolo konka lakitatsene. Waya atuhale na hukan kalore maidiana. Hukan Jesus hiye idaeha. Hiyana etena, ega huha utidia. Hiyana etena uweki orakoata. Hokari ya hokano tia hiyema se kohasti. Yana ete na wana kalastauka hiyake hene noritumehen elhale humana. Teo sta thane ha hawa wa hawe na kalatibe tsaida nali. Sa kore hukan ka hare haliti ne tsema ha tuale na tae. Hukan thane ha isema. Yeya, why you come at ten? Ashka tera halitine hukazane naita wenaka latine halita uitene taunterenali huka kauka nakerate hamaka hotsezo. Yeya ali atu maisha zoleak. Hitsuta shitsehen anakere te nomana. Vinele te tsingatua tse somut sinema kohat sene saattait. Ate osta Jesus ia tsingatua tse somut se hinema kohat se soa hukan wahaku tia enu se ta hukan ideesa tia enu lihi. Ehe koren nakere te hitsa wuma naaba. Ate otseta takiatsitia, tumutse, kohatsene toha. Huka tyttehän kanakereha, huka fakatehare. Hatho wakan Jesus, hatho takiri hale neka kwa hawawa hale netia onita huka athahin. Sala teo kita natio halitini. Hayana Jo Batista ukaita hitso, hayana Elias ukaita hitso, hayana ateo kudakira hale nireiti dhaka isatsare katsu hita ukaita hitso thoa. Huka shitsoate sala sao kita natio.
It's so a turn or a color of the hour and the rain or a thaskala had a walk it tights. I want a turn and a hat to hear Shakahin. Haliti tenit the Katamakawa tickets a canaka lord. Kasait Sakaita Hokanamaki for a canachin tight a cat's a titty. Hai hare ekak tu hetta hinare hawero kene hane wero kene anjo wai se hare sene soha ka kosuak Little stano mita shehi hai hare nal tan tan te te mai sa wai ne hita hin ore nal tal ka lore se hamawai an hare hana hitit Amai tali Jesus no Lucan, Pedro, João, Tiago, Soan, Rucan, Cacorã, Teide, Reno. Ideias até a marreta. Ideias a Itaí, né, Rucan, e Tinho, Hauare, Harezi, Teona. Esa hini me hoka iyo mate weru kati tiauna. Ateo tse na hoka Moisés Elias soha kautiaka hoka ireye taha Jesus kako. Eka mana esa hi ese makawati kitsaka Jerusalem nali enura hoa nera akareta tahi. Ateu halitina insana eterna Jesus nuni tahuka, Pedro, haine harnega kwa kautse tahuka, waia henehuka, maidea. Otagi sati, waia na wanataka hali, nikia wisoma hanama halitse hatiritsin, halitse huma nere halitse, Mosaisa nere halitse tete Eliasa nere. Ede ati nitaen mshiaka wale, datsema thumatere nitaen. Teo sita ka mai tali e soha na hita ha te iri henuta. Te koha isti, nāsa e nā hitsu nite ani hiata. Hamu ko tseruri nite ani hoka. Ko saka nāsa hi au takiri hale nei, asa ni kia na hita ha ma heta hitsu koha li tini yala hale. Sa kore hoka mai tsa soha na mukaitene. Aliti ma tega kuna hale nei, maua e se hale hale nei. Ute ni ki chete no teho na shikaku. Ute ni ki cheite na iya sitoshkeaku. Hitsoha na ali hitani keaku. Oh.
Hatia ostan Jesus wa tali tsiko halti. Hukan tutya ha haka halitio ha inuri niyatali neruri kaku. Se koatsiti, hautakki hän avitsu ideesa täältä ikäko. Jääkälis ideesa, voi en ole hitsu enu kuatte on itäli. Katsani tyytte heiminit saa hitsu vaukitta. Hitsu hän aadliki se kohasti hitsa on omaheta. Katsani näkäretti hitsa vuomana tyytekki ferakene vaukitta. Himiotta nähtä ne ei niillä hale vitsu mitäli hälene. Haiya hale ne ei niillä hale muuhen eli vitsu vimiotta nähti tälle akelitta. Hukaa vaatte halaki hän avitsu, hukaa vikihatsa kahdittakke hän. Saase hän hukas käyskäk, satauini hukas käyken. Samuko tehati chiulla hii hukas maa chiulla tenia suman. Ie jättyy teastele näin anna attyu kasekakita. Isai tauitele näin attyu kaukiten. Isai chihulla attyu maa chiulla tyytä mukuttele näin. Sona hata shineku ni taliteni ya asahin hanei kuhatsa huka. Itzaya uye numana. Shitsuna ati maitsa sakure sa waese huka. Sa wayura ati shichita soli ni hali waese shita ni nyayana. Huka saahe se atuite uye enu kwa teo ni tali itzahena itziku halti waese. Sala nai samani asahin ene huka. Awa ati shimewa ya hali nakere ati saukitere hali nai sa wena ni niya hali kaku. Ia ia uena te atun nakere ati sahez. Si ia ia hen aure ku lulu karene. Maitza fite aleha, maitzi mesa aleha, maitza waetu litsa aleha hanakere. Sakura huka inu ratu teitza hiten. Huka sona maitza ku tehala nai sahez ishinishitsu. Salahari ja sinneku ni tali maua ihaleta huka. Hattu hiieta teohiti ja häijätare huka on näitsi jäli. Hattu hiieta maitse ja skeukali nikäli hali kidana se huka. Sonnele huka si maua ihaleta häijä näkaku. Se ei ehen oli itine matsko teontele näke kuoleni. Maitse hattu hakaleha. Sakule huka maitse salu maun heko tiimiti itine ei naua ihale akle halaku itsvita. Enur saukalta te aatte mukutsi, ime hali ne vaihe hali teunit. Kaalikin ni vaihe hali teunahita. Huka makani vaihe nahitita ha, huka kakerata kahitta ha, irkiä teutsi. Hatu hiiä taa liitteli siitte, kaimea teatte hitiä sitsi. Huka sitake kunatu kirjaan. Haiya naite niyala hale, aumani kitsa haine halen. Sakura tuite huka, kideko na tuite, kasumuka ka nikyale, asumuka nikya ka hainele. Ehekuri atu kasawa teka, une kalonsali saya tsehali kalu lidu, mehita kala kasula teki hinyu hiye huka. Mait sahuiti kichita, suime anai nao nane mahita. Sakure huka maitsa waikala kita haya nayan.
Sona ukashi kana karita si chiri tahaya harene niya la harene masa harene soha kaku. Mahuka kena harene atu mait sawaida tera ukare homan. No teo atu nauta ki samaheta I niya la harene masa harene, wayu mania tehona hita hamaheta. Eno re koma ne nau na tekatahi yaka hiti avihi. No kaza kiu ni harene, mait sa shike hara sa uka awu atu shimeide. Seia te hamasalo nuka kuitsena soma na wena kalati waiis. Tabete na tute shishie hale na ihuka shitsena ulu maulu sa hale na yana. Shitsuma hina shie hale tiniti ni masolulu na hale huka. Tasaka hina shishie hale na inu kwa nali. Nali te maitsa tute hita. Iyeya, alia sama inti shishie hale na itaunita huka hatu nali ti shiyahe kula teunita. Ateo sta shizosu waiya hateo hiru kusaka 18 anu nena huka kitulu huka kawitsena. Tsemehna kosaka tehi kinyato loheta. Kinyato loheta oka nihala alo enorika. Teo sta ihe ala alo enorika kwa huka halitine haka halitu. Tsechiki ferakene hatio hateni tini ya hale. Maiki hatio ferakene ne shitsa huka shikasa yateli kitsaketa. Huka awa hatio sabato ferakene kari shitsa honda. Moho tsira te aliene. Sona maitsa sabato so haka samasu la te shikiawalo na huka shiyane se kaku ha una ana tera hama heta. Huka kalikini atio wini teunta braun chiki ula haloa halako halitio lahenu 18 anuni. Huka sone li huka maitsa sabato soka kasayato lukitsaki hititai huka kene nuni tahta. Soari ya no tuma huka kaseka kanu mani wena ti waye se matiota nehari. Awa ti nye lari tsumuhiru kako. Awa ti haitsa. Awa ti hikeiga. Awa ti hamotsirate. Haimini tsa heige. Hito soa. No simin tate hatio sotaki ya hana sema no tante. Hati te nahi meoma nehari. Habete hena tute he shihare nai, huka hitse hena ulu ma shihare hare nai ana. Hasama ikio hali kistana tika, hale no shihare huka. Uwite hara atiun, ka shihare se nai nao nane eno le kuama ni. Kamelo huwite hale, katachia kisakitele awi ya hinako akun sahi hale huwite ni atiun. Sala iti nikiare huka kaya ketena. Halitin ya nahuiti halter halatuen urana maitza huiti halese. Alea kuen urteonta. Hatun se kuas titonene, en urenali taratu maitza kawaya kirishini. Iaia se kuas tien urenali taratu teun itashinekun. Huka haia halenai tenehe na shihi, huiti ale shieia. Esa enali shiani shieia, nea haitu. Sakura huka awa atu shianu satawe. Yaya kahi ye nukonali, hama ni atasane, hama ni aweruka kwa mukita. Niki areta atuite, teona haliti tani, teona nehetasu waka. Sakure huka, kasema kawa tikitsaka, huto haliti. Kahari, ideiti saka itsatse hale nai, kalore se nai, sonha wai yaha auku wiha, ee hale shia itere hale. Sakure huka, maitsa wai yahi ten. Soare anu tiuma huka kaseka kanuma ni wena ti matio tene hale. Soare ne atu ideiti wai se kasaire teke hinele hatio hale nai tahe. Hawa yehe naga itsere hale yeko hatse nori hitsao hena ese mama ni yatagi. Esa en Hawaii ena haia nahi Hawaii te oitere akreta.
Alitere hawita nikere hitsauna huka hitsauna men. Huka sala tu hayana haukitere. Hate haliti sani hiti tajiri koseta. Huka hute hun haiya harene, kaiyuare se kumitaine aitsahine. Huka halakitsahin. Huka hata sacerdote sani hiti ya hatiohuta. Huka waiya hatiho haliti. Huka esa hiya ten huka chii. Nikere hate levita tehitiya. Esa hiya tene huka chii hiti. Huka hata samaria yri chii na hatiho huka waiya hatiho haliti huka aida kuona haritene. Kauke halia huka waiya te muku te kautsu. Hatu natsiki nita kuula tene haa kirea kahdasa hennu hatiha ne makata kalatiset. Huka nalikia saikyun. Kamaita li sana hetena huka baka tene makata kalatiset kuhatsa harika saikyun mahetta. Ia he kula hii huka sala hare hatu haliti kia muku he kuate kehneri hine harite on. Eta kakaan hine hene rene. Nikia re tahi tsume hena. Ko tare suimea nai teo no maani. Ia ia eno re waikio hero ko ateo. Ia suimea nai akere hare nai anele. Sala samani ia ateo no hii iti hata suimea waiye mukita huka. Waiye ate mukita nate. Huka sala samani ia tu waiye mukita na tu hoka waiye atu mukita no sashke ta tsahar. Ye ya sala sama na tu ite mai sahaya na sahi hari tau na oku ita shini kuni hoka. Hatu atu ite haiya hari na sahi hari. Até o Stan Jesus o cuidando com o que na hora que ela te gerir com ali. O carro até ali te matou de sair tu que está ao te quile. Só ali nem mal na cimita. Jesus Nazareno, tia Ana. Jesus. Jesus. Jesus, sai da cona arena, não tem. Só olha no teu marrom, mas na rauquita. Você gosta de vai agatar até no cuito. E aí, a carretena. Carli que nem a teu Hawaii, até aí, tá com a rieta. Não vai agatar. Ni hala le no diga con vaya gasto. Até o está Jesus tinha na buena calati, buena calati cotsne huka, auta kichta. Esa esa ne tan Jerusalén set. Kahare haliti sane sem. Esa haya nain take koten. Até ali tem Zaqueu ne arete, catsani vai ao cuita Jesus oca, tem matane ali tine naet, oca cá coha halo alucat, vai a matan Jesus, até o itia ne na oca. Zaqueu ia lá de retar te na o itse na nali no teu tema canoku. É recorde. Atseme na hulinite nolo shi yeta ni samolo sa halneana. Esa es ala samanite, kosaka no kai vita oka, cuatro kite esa es inicete no man.
אני מוחה שיחזיר את מה שקבע, לא ייתכן. קהליק נעתו אי הליטי קייה כהתי ניה להרי מניאטה. יאי הליטי תניאטו תוען תאו היתה, יאי היתה מהיתה מיתי תלהרן. Satsi mehna, uyana tatea Jerusalem seta. Nal te tireite sakai tsasarene, saira henere haliti tenita hiakrita kauna tekehen. Kahala ki sakai te majude un harene ana, huka. Hatu naite kuesa halitsini, kirawana henite, sata hulitsa henite, mukute henite huka. Hatu nachiki nitaite aitsahen. Sakura huka hanama kiferakene nachiki nitaite katseheta. Até os tan Jesus anitia e na itahan Jerusalém set. O can kahare halitine e koma ni até on terenai, san itahan e sem. Awa iti terenenai, e alahar itahan e no rekaku. O can kinyate asan kawia ena. Tu te asuali ni hare e no manu wai ena heri hiya. Tagi sati hivatali ne kama ne tawin tali ne kama mima tawna. Ali tali sen no mita shi hii. Mima ya tawna ita hukat se hali ne ya kawi yat. Kashyan Jerusalem. Kalgin te yatu wai kalakita humana, sor saman hi tsuma huka wena ti wai es koma ni hawena na heta huka ihe kuri. Sakure huka kalikin yatu mait sa hatu hale ne wai kalakita humana. Ye ye haso aka firaken he naite huka halaku hale naite tala huku te hi tsuma wani kuari te haiti hitu. Tiu te hi kua teun tali nai soa. Mait sa ite tse hali hali henu teo hiti ito. Atu iresa te kalatihana ko atu beti te aitaha, iaka te aitaha soha. Motianena aitaha, iresa te kalatihana ka kaedar te kenerhare huka. Nuhane a tireza te kala tihana ka kayaari te ka huka shitsoa tu kaiwi aare se satero ki tsakala samukeen. Jesus até que está ali tinha feira que tinha até cá ir essa tecla tinha na até os tais judeus nem nito ali tinha nem só a essa é nem alcovi é na sacou o camais ali a carne nem que a de mukara é tudo te ali tinha a vai te aí tá
eto ta kidahuk. Jesus vai até ti, até o iniano de rosumu cala hinya mahu kutse ulo inira saimanes. E o iniano de rumolo sahalo atu isa tu te haia halena sahis. Hiya ya haia halena atu isa kamawa antari hiyet. Hukai ya maulo sahalo kaitsele hale sakule hukai kahanaka ida, ashiya halo niya halatu tu tis. Ya ke na uhi sala ni de ne ka kwali hitso ka e de hale ne hitso mit atu te hite te na sa shitso sala ni de ne sema jom batti sa te halitin sona no ri ni de ne sema sona halitin ni de ne sema ko sala we ha naite e no le we da ya hokka sona hokka mai se stai kolishon Altine vedaia o kaltine amukote vetson. Shon atu ire taka tsa tsarterot. Maitsa wa wai ore se kala sala nide ene sema sama ni shon batisat. O kana tu te te tu te maitsa no saga te she sala nide ene ka ko sama ni hale nen tumi. Ate haliti fite ufakate nai, hamatsine kohoka halakitsine haia nai haliti neana, kasaikyo ne maheta. Hukasone hena hukai, idaga kohana hita ne maheta. Hateo tsta saane tsiko akia. Ishimio sakaso wake hena, huka ashkete hate hawaka ne hali. Itsehena hita maheta enuma na hulini. Sakule huka matsine kasaikyo tatsare nai, ashke hena hita ne hahari fidelita. Hatausta haia hale nai aashke ate huka, muku huku ate hene. Hatausta ahe kutte, son na ite nu teo hene. Na aashke ate iti nite aninu shiaka wali. Kala imini sahi nite, neyo. Sakure huka matsene kase kute atsahale nai, wai ya hita ni huka, nikia hena huka waitsene, neyo aha. Hateo tse tau tuka hita ni huka, saane haa hawaare kako matsene nuni tata huka haitsa hen. Sona ite matsene seko hatsare mohena hateo, matsene kasekyu te hatsare nai sauka. Tue ite huka haitse hena hateo halitini. Esa hitsi hiti yeite haa nane hale, haa huteli nai matsene kasekyu te hatsare nai ana. Tetakitsatia sana yotakitsakala asakantita sana mahukantita kurala viekanulu kalores de Roma yeran. Tamali numane hate uluhukuts. O casala tinha nia cutine o loho cutsi. Calor de tinho. Tora samanete o calor de sana de hoca, calor de sana chitsen. Tora samanê no rana de hoca, no rana chitsen. Até o seta sana hikyo, hitse alitina kadatima kauri hitakare no macaferaken. A tuhia tá Jesus acho que até Pedro João Sorra. Hoka nakare ati te oma e numa naha Paskua ni ahare mahet.
No cana queritero ta no cuis que a coe na queratin macawati genere, na hitita. Might say no cana queritita e had na querati. No cana queri genere, little is na querati, caumaca genere, en ore nauna calakichi. Ehe kure hamu kitau itsuaba. Soto hena ehe hukan shitsere hena ini sakin. Alitere se numita shihi. Maitse ya teo sona hekota. Ehe hari vinyo sa no teri hitita. Enu re na litare kalure se kauke hena rikichi. Atunachikinita iya nakariati hoka ida sa tenorihi hoka tagatsitene hoka ida kene hasote kidare nai an ya tunu hale hoka kaseka ke nai te kahwo intalite sumaheta ya kidire shi suma sutta sumaheta na tumaheta Iti melati hie tatu, waitari wena di teo heta haliti nyana inu rikaku. Hie ya matawa tati atu ali, tiu kita nohaka kwani ali mesa halia. Haliti ita nyatu ite, waini hena inu re, au kita re akereta. Sakura huka kira kwani ite, kasumu kake matawa tatsi hale. Talahala nyani kiari matawa hene ne? Satsime henaire, shineku ni kelor se kaitsira hari teun teratu ite waka hare akareta teuhen. Sala matsaka hari kalores. Tiu ki tari mesa hari ya kanakere maheta, sona ite itsatsa hari kore. Alitare satu mesa hari ya tiu ki tari kalores. Huka shineku ni atu na atu atu teichi tari akareta no teunita. Huka shitsu atu eku no hari shitsauna, no makawati hari nesu waka. Hatu hiye ta baba kalore se mohenari natu akreta ite, natu te hiti ite niki ari namuka shitsu. Niki ari shitsu ka ite ukahaka latikyo ahoka, dozo hote ali sahayu hote ali ne seko atsine shitsaun. Ukathala atu himata watas. Simão, atsime hena. Halako halte teo kosaka ka halaki tsaka hatsaka halte hitsu maheta. Sakure huka nirei sa itatu hitahe, maitsa hitake kone halaki chita maheta. No mimi atu no taunta no kabere zutake ezahe no waini maheta hi haka kwan. Au itse te takure maka wire harene nahi titaita hanama kiti himewaya nare hauka natu. Sono mai tsa tsore hare sau kita nashi ke nari shi tsu shi mea butsa nari shi mea ke shi ni hare tsu waka. Mai tsa tsore wau kit. Huka sala sa mani atu ka butsa na se huka mai ki yehe te henen. Sae sala sa mani mai tsa ka ke tsira ka tsa se huka. Mai ke be te hen hai mea na tsa huka iya hai. Se koha shi owe ni hinya mai ho ke tsa ka tsa. Ehekore. Até os tais judeus nem nito altira na ehekore na. Hamitenta ha saitsa na Jesus tai. Huka ahla ko halti ke amila koritian Judas Iscariotes ne arez. Huka thani ire hatu ne kakwa. Hamata wala Jesus enuma na ha tai. Até os tais Jesus sane hau na nakreta Oliveira Steria nali seta. Ire esa te amaheta. Huka ezote akire harenai zane jai zema.
Deja en la maíz que hemos cerrado aquí está más esta. Até está Judas Iscariotes mata o até Jesus, 30 rocotse, ulo, prata, numa querida semianes. Hoca Jesus o aí olha tá camando feira que nem cacoa hoca e daí tá hein. Abba, hoca e hoca é mais saheta no nite, e aí raga cala tema cavati que sal. Sacou hoca mais se atiu, não que ter hale calma kita. Hoca mais que hau que ter hale calma. Até o está anjo e no coatare só e no mana. Aí ela linga de cinema. Roca e o ato e rinne satã muito tente me lá tito iria e chuitã o aikyo. Só te aquele hale, né? Nem aqui tá. Calor é a mãe que olha tá a roca. Só não lhe roca se sema aqui tá. Se der essa é na mãe, se quer mostrar até aqui tá marreta. Judas. Sono estuita na colira que a coita mata o na halita e tene. Se coate te viena e teve que ser a casa na coitiana, no mano. Alá que renene. Até os tais tini hiye coca que sa cae hoca, awai heten. Sona hoca chitsa no maniquets cacuan sutuca mahetanatio salichini hal sacreta. Hoca cali que nitero tatio nique al chimu calanatio. Essa é macali rutinia teresó a hiye tatehitia. Até os tais, só te criar, né? Lá que está Jesus, o catequa. O catsurar, né? O tucarene. O catane, que é com sacerdote, né? Seco a serra nascet. O cat Pedro, seco, se está sane, está esemo. Chmora lá, beite. Até os tacos ali renai, né? Moco renai, né? Só. O cacahar só ali nhari, iria hita recaco. Cahare, o ato sahari tehen. E aí a secoa este calor esse nino. Secoa se te sana e é tehen aí teu isso. Até os tá Pedro sane tuca, e de que a ti tuca lhe aos terenai halia. Ei, halite te tehen, Jesus halia teonita. Ohiro, mais certo no Waiani Harrison. Até o está o latio ten. O ten, a sala tem muito texto. Só não vi eco a salcovita. Até os tahate ali tem o arco de Pedro. Isso tem de até, né, Conitara?
maitsate na koni tarasin natu. Até os tacala watsen não ca até aí até lhe teu sahit. Até os teu hit santa é nei halia. E aí a galera coiere te ti a teu isso. Mas só teu aí cala que não mani a teu hit até. Até os tá se coaste é aí que o alho ca quinha teu waha cutia Pedro ana. O ca o te tá se coaste iré te lecaco. Auitsaiten takuri ja makauri hale ne naittaite hanama kitte hime oian hale haukanattu ne enere. Se koasti ka lore namakyo hale ni jala hale nuttuma huko maikkia haida kuana hale tanattu. Mikä hale wahatakumaa ni jale nae, matae kutia hitso huka, Emme saa kuulla tänne haukua. Hukka hattu na amaikko hale niya lahre haumana heiye ta hukka himautta ne ta hattu hale na ne zaha hukka hawaita itere ni heiye ta haida kuana hale tänne hukka hemaitsa hatte niya lahre numana. Maika nikä ale hemaitsa hatte niya lahre numani. Até os tatos orarem, né, Jesus, cadê que eu tenho, né, coisa ali, samu, coi, né, né, soa. Rote, na sala, temo, coi, teitso. Rote, na sala, temo, coi, teitso. Sala, que, né, né, xitso, é, na, lhe, cá, coa, roca, o, ase, né. Feira com o cão judeu na início altira na o aíor ter na sua a outra quarta com o cão Jesus no lugar cá ao cão. E a que não hie só na ele o calor se ao renelizo. Essa é a tu, há na tu no mexe hie o cão, mas se a tu está aí botando a tu. Esa hiya nasa shitsu huka, maitse ya sekwa saita numani. Huka kaliki nita, atu ite haliti ite ani saani tuke hena. Enuri masaisa ite kahali ni atalese, vihi ni mani. Huka sana enuri ite ani hitsu. Shitsu atu niki alishida ito. Ingia la ratu ide, iaia wisuta tu watsema inide. Pilats nalu yanikaku. Adima. Até os tazanas, né, Jesus, cacom, Pilatos, nali. Só olha só o carro que eu ia titar e chitita. O toque é ralite. Mal aí na uenantita, o rinha ralenai ruca. Esse é só olha se mele, é de ralite, que aceita sacar na uquita. A tseme renendo, o recalor é se, ao renere, te ritia ao cuita. Se quase teate. Só na judeu, né, sei que o racismo. E só a tu nique ali direita. E a tu mau aí na ua na ita galileia, cota um terenai roto ali, o cacali que nem ali calca. Só na ede ralite galileia, cota ali.
Herodes kasaiko tere nalitare. Ate huka Herodes ana sakulaten. Yeya, ali Jerusalem nalitata ate Herodes. Herodes wai a Jesus huka ihe lahari. Simi te tai huka, tohi ta wai ene okuit. Salahitsu. Sala na jautaki jaharen. Sali ni hale, metta hale se mamakka hale uai esi hitsuma numan. Se kohasti ede halite atio maua ie nauna inti tau ihine halina. Se kohasti kalore se aukuita. Ega atio se kohasti. Ateo sta Herodes teitia kuetha halitsa Jesus. Se kohasti. Samu kotene. Siana eta Pilatus nalde kako. Ede halit meitsa sale harit mitta hukka maha ja lääkäri kasa itsakit. Kalle muku näistä ja kannaukka. Hatte natsikin ite ette naha lakitsene hukka saane hetta. Haikö hette naha ette halit bereso kuta uuman. Kalle ni pasko sova kehen. Barabas haikö hette hena uuman. Hukka hattu halit itsakka hauhen. Até o está Pilatos e Muconas Tchaka Auk. Kahiko kinete sa kauyata, aberiko tenatali hotse hiye ne daita. Hateo sta Jesus kama ne oka Pilatus, asa hitere akiret. Esae ahikyo hate numana ha halitia oka hitere. Kaberiso teake nere, mawa ena una hitere, esae katawana ka hitere soa. Huka halakitsa Jesus enumana, auka hitere akireta muka enumai. Yeah.
Até os tantos horários, né? Eu tô com a raça em cima. Eu vou naquela terra serena e ele. O cara até ali, o senhor vai me rolar até cá, cula até cá, ao carro e ria. O cara Jesus, vem maçã, né? Ao carro. Kahare hali tine sana taha isemo. Eniko niha haya halo ne uhiru ne tia hita. Ama kyo ala hita ha ekao. Uwe ni hitsere hena se kohasti kalore uama kyo halo hikyawa. Uhiru Jerusalem yulo ne. Awa tush tia no kao. Sakura hoka maikya, shikyawa, zai shita ni nekawa shtiya hen. Até os tabeiros que o terra Jesus, até ali o tio sem me rolar até carrinho. Essa é a lia o carrinho amarre, sali tinha a arsena, beira com o terra. Bamai ke haliti ne numa ni niya lahari meo tena hita. Mait sati wai ura saa hauma ne haka aku. Uka judeo nai nito halti da nai, kue saa sati hita.
Hei a nea tu jihi tita. O ka mai ke ha tu te iawi hata. Ni ka arte hiti a hali tine ka avi ate ae no mana. Ali tere se a tu eno re ka lor se au ene re hitsu uka. Hitsu ta hi iawi hata ena. Nesse coste nima. Tu não acha que nita tsurale nai hatsa ka hati ka kwa o ka Jesus nima ida ka kwa ha hatu ka kwa ha. Isso é uma chanta. Bora na rima. Oh, é isso é uma zália este ha. Mata. Zrok te kareira. Ah, nizahta. Tabata oceie e Romania saira tori teonita e da crede. E de ateu judeu na secoats. Sorare na teita coisa da terra e caco. A liter de ateu judeu na secoats e soca e tota iaviate. Kauka ha Jesus hali yauka itzaha finyo tha e washida hale tha inamana. Ona maitsa hitsoshi ni enore kalore se awanere. Hoka hi yawi hetena hitsota. Hoka hi yeta te hitia witsu. Ona maitsa hi mediare enore. India lahare wi yomu kaka ateo kasemere. Iyeye India lahare ateo wikiasomu kakita umane ne hiyeta. Hoka hateo ate maitsa soari India lahare temare. Jesus hotte hetta ira natu itsotte hendere kalore se itsaw hendere sowak. Amen. Liter satu no mita hi. Awich ta tite hitsaw na nohali wena kalati wae se nali. Ateos takala tutai kyo anhare hukan kamai masau kanala. Huka tute wae kyo hekwa makalidu teon. Maka kwahena kichia. Ka i reza te kalakti hanaku imiti tautsi te ontere ne kitsi tautsi halalaku. Abba. Hi kia he kua? Na halakitsa
Nici kuhare. A teo tse tatsu rare nai te kuhatse hare, waia hatu hare nai huka, te akeko enore. Halite sa tege haliti maitse nial hare no masarishi. Hate halite atiun se kuhatse tine kunitare, jose ne arese. Sakure huka maitse atiun haia nai kalore se nai te mehen ere hare, ehe kore tae numana. Até os tapilatos a lágrimas no casano e eta Jesus hare até ali o tsa me ala teka hie o kamu ke ne sawa teka latin te iria ko Oido nai, Galileia ta sana no lunai, Jesus sema, sana ha José sema. Huka wai a sa wate kalati, e sa hen Jesus sumu kaka soa. Uye ko hata sawa takala uye ya taita wakoita. Hekole, huka uyala, huku I sabado na uhiye. Hata utseta haikyo hana itaha, hanaha nali seta. Huka teumaha aira seru nai, ehari niya hari maheta. Huka sabado suaka kawiniha sautaki yahu aukitare akireta. O ka domingo sua kawitita, o hiru nai sane sa wate kalati set. O ka teo mehe na here, aire aseru nai, kula tea. O ka waiehe na hatio, sa wate kalati, sitso kala hori seha li tau tse atio, machi hula teoare. O ka itso ha, sa kore o ka maitsa waiehe na hita ha, se koha siti haare. Huka maitsa liakare ahe kutia saka mukahen. Huka ehare hena rutita enahala koha kautiaka hinya mahare halitine. Imi tingwe rukate se akurene. Onambu kamatine tiante ratsa satawita kastate. Maitsa liakare kusaka katse. Sutya samahini nirene halitite nite kahalaki saki niyala rumatsare nayana. Kaburi kutia kai tattali hutsi hii. O que é que você está fazendo? Até o que você está fazendo? O que é que você está fazendo? Eu quero ver ela. Você está fazendo o que você está fazendo? Você está fazendo o que você está fazendo? Hinya ma ansu kauteka woman, ini ma atu weru kata. Soana huka sa tawitan ali, kusaka katse ta nidaha. Sakule huka maitsa te ake kohita. Siyane siyaya huka sitake kuhidaini. Huka Pedro titio heta, te mazane sa wateka lati seta. Thank you.
Até os tais Jesus caute a carrinha marinhana. O carro até não é relar e rauca, aí que o anaita. O carro não é da. Alter se nique as costas que acet. Recuta a taça caia cateita, e nem a torre neta e o carro, Jesus, é rara e naruto e tacaute a caeta e nem que se nem. Atsani shimeye seki horeshi sauna naukita. Sona huka shimewa yeharita. Shie yehe na nuka henei. Isai nukichi ne ana huka natyo teru taite shie yehe tehen. Iye ye itseko halte atumaitse kahese. Kaite si shini natyo akelita. Ndeo nita talishi kia kosova kairea nusaka itaire tuite kauteke heneri hale nutahi. Kasaire teke heneri ideiti saka itsatsarene saire lanane kuali. Ia kira atyo nita. Inuri kalure saun heneri atyoite. Kasemakawa tikitsaka huka hanama kiferakene. Natsiki nita te katsun heta teirut. Hukene ali hiieta. Kasaka itsaka ideiti maheta. Tyutte haliti hutaline hii. Kahala kitsaka isai kamoteen teke heta maheta. Inia lahare nomane. Shitsoa tu shie ja tyutte niki ali nukasumuka kihenerina. Até os tais anos que a corra, o enacala tibetana nali. O can, kikitsu hana e nonde ahita, o can kakula teka e no seta. O enatiwaya se não kasoma na inuri hieta. E no kowai que o reso a seco hatsara tu no teu. A tu hieta shiana sau teke na tu te haliti hutaline, o can no koma ni na una tatsari teu na hamaheta. O kamai que sabati sa hina hene, sau teke hina hene, o can tu te nau pitarakareta teu na. Casa de cima, no caso é que o também é tichitz. Seko asiti, Jesus awate kalatyon, vidyakore. Waini hoka katseheta, hanama kiferakene nachikinita. Kalikini hekota kaseta teonita. Sawina ni koma ni asamuka aukita. Hatyota atyon neza. Natyo atyo kamati ne seka atsikitsa tsehareheta. Haliti ya teona no shimimani ya hoka, waini sakuri ya hoka katsehetai. Atu natsiki nita, kaliki nikichi ya hekuta teonita. Ezahe katse heta. Se koatsiti atu, kaliki ni teonita. Huka haiahare, se koatsiti ne, kalurese ne, waiurese ne soa atu teona. Sakur huka, waini. Huka Jesus atu kaliki ni hekuta katse. Moitsa atu salahare, ezahe hareak. Jesus atyon haware hare hayare nai noni tata. Initio atyon Maria. Eneda atyon enore. Teo na 30 wano ni chiare. Huka maitsa inia lari tumita haki hekuti. Eko mani ata taita enore mani ya wiki asumu kakita. Hatu taita inia lari uenati noni tata iyihitita haliti. Maitsa hata nikari inia lari e maitsa teare. Enura atyun tyutte halitine awaitita. Huka haitsani haterure ashka te halitine kuni. Waini enumana hamaheta. Huka teke kohenerinai maitsa waini tamaheta.
huka tana ha meni matutu na harima hita. Waini humana. Kristo atiu waini niya lare wumani hiyeta. Waini huka kathafitaka. Hatiao tseta ihana makini ferakini hiyeta katseta. Kathireta kainere ireiti waithi nani kwa akirita. Jesus atiun hatika natsin teoni takalikini. Huka mukutita. Talatha mani atsema emuku la huka machiula tenuma na huka itso yae hanako. Teona yae halia. Hatio Jesus katse takalikini. E kwa mani anawena tatsari hitsauna aukita. Hatsema idea inideni. Shitsuhe na numani, shitute shitsushi kire harterini. Shikulala nai, kimini terishi hii, hukaneka wini kitsa shitsu. Tute haliti atu iniyala hare numatsare. Iniyala hare witsumi teri hiye tatu iweinita. Thakure hukan uyeko asa Jesus Kristu kwa mani ya witsumi teri hiye tatu, uena timatute nhari ichita umana. Natu atu ahuti. Ireite alitar satu natu. Nuhiti atu haliti teuna meni matuta nehali. Nuhiti taite atu kakau katakan baba enu le nali. Waiye hitsana hauku ita, eza hitsana meni matuta nehali hauku ita huka. Hakawi hena enumana. Huka teuna ya hihalia. Hikiase kuta tsehali maheta. Huka enore atyun huti kitsa hawae thare woman. Hiya ya iniala hare no matsare thakulwitsu huka, Kristo waini woman. Hauka Jesus, ikiathe kuta tsare maeta huka, hathe henene woman. Eda kere hiria ezati. No teake kohitsu, feko asti Jesus. Huka nauka hitsu no mani. Maikia hikiathe kyo hena natyo. Huka waie no teo hena hikyo mania, imia ni kichia. No teake ko hitsun se koha sitin Jesus. Alitar thatio hi weini numani huka inachikini mania hiki atse heta. Nauka hitsun numani, maikia himaitsa heta inia lahare numani. Hiki athaikyo hena natio. Huka waiye no teo hena hikyo mania imia nikichia. Huka kalikin teratun hidaya satyan hitake kunika kwa huka, haatha Jesus kathikyo maheta hawena nuka, hatia hae naira tuma huma noku wene rare thaita. Hia ya inia lare humane natu kamote antakeeta. Eza hae enu litiani atu hitsauna, huka menane haliti atu hitsauna. Eko mania hitsauna hauku itauka, Maikia whera aki ti niha teka hirai sahena inu mana. Hu teire ini deen. Ka saiki oku itahitsu imi ani kichia. Huka hatiuta nuluka oku itahitsu hawena kala wai ese nali. Tute ki whera aki nite no ka saiki oshitsu. Mi jäin tie ferakini, kiitsiä.